tikulandirani programu yathu ya Tizukute kufika ndikuchokera kuno ku wireless komanso kanema ya mzati nalanga dzina ndine Austin Katunga ndiye tinalonjeza sabata yathu ija kuti tikhale tikupitira kucheza ndithu nda Ken Msonda ndithu amene ndi mkulu wa bungwe lija la the think tank komanso ndithu ndi mtsogoleri kapena kuti president wa Real Estate Agency in Malawi. Ansonda tendendeso ndithu sabata ina ya program imene ya Tizukute. Austin munalimba mtima mati mubweraso tinalimba mtima mubweraso tabweraso unasi anthu malere ndi anthu kunali ndithu feedback kuti kodi Ansonda achabwereso azamalizitse nkhani ayi ndathokoza mutilemekezanso ndathokoza kachitenda. Ansonda munamalizira kunena kuti munazadwalapo khansa nthawi imeneyo muli ku chipani cha TPP ndipo panali anthu ena amene anakauza mtsogoleri wakale wa nthawi imeneyo Professor Arthur Peter Mutharika kuti akuchoseni pa mndandanda wa anthu amene akupita ku India for treatment. Munachimva mutani kutengera kuti nthawi imene muli mululu ukuva ndithu kuti zinthu sizili bwino nthawi imeneyo munachilandira mutani? Ayi Austin imene manenera ulendo mudabwera kucha kuti pali zinthu zina ndikuuza ndifuti ena amangoyankhula sakuziwa pachichewa timati anthu amene sadziwa kuti sadziwa ndi anthu otero nthawi zambiri amakhala mwano achipongwe oyankhula molalata chifukwa chimene akunena sadziwa. Mavapo ine Austin komanso ndi Amalawi amene akutionera ena amanena kuti Nsonda sayamika EPM anatumiza ku China kuti achire timangoseka banja langa limaseka komanso madokotala aku cancer center ku Lilongwe ku Blantyre amaseka chifukwa palisti nachosewa anthu amene anachosa palisti EPM anandiuzaso and reason anandichosa kutena kuti akuti kuchipatala anena kuti munthu usachira 3 months amwalira ndana akamuza EPM kuti ngononga ndalama zaboma uyafa kuti nchose EPM ndwabwera kwambiri munthu ine mzungu ndakhala naye. In fact Malawi muno Amalawi amene mutonera sinasankhe president oyipa ndakhala nawe lero. Actually mwinaso anthu sadziwa kuti banja la Nsonda ndinali oyambira ife kukhala IMCP andakamuzu ine nakamuna kamuzu chakuyamba kudya ndikamuzu ndini zaka 9 kumudi kumene kumakhala kamuzu asina mwangesa njika mai yanga malemu mai Nsonda ndi anali mgulazi mai oyambirira amene kamuzu atabwera ku Ghana kubwera kuno ku Malawi anachita assemble as mai ku chigawo chakumwera kunali mai Sama mai Mulanga mai Maganga ndi mai Nsonda malemu mai Dinalaja anali ngati msungu anonyamula zikwama zazi mai pa Central Region panali mai Manja Mkhosi mai Msamate kumpoto kunali azimaiso akulu kumeneko mai Chirambo mai Nsonda anali gulazi mai IMCP ndama nditenga mai Nsonda mai Sama mai Maganga mai Mulanga kumapita kumudu kamona kamuzu ndama nditengere ngati mwana from the last born in the family ndili nyamata ndama nditenga ndimwe ati mwakhala ndi ma president onse kukhala bwino lomwe mwina kugwira bwino ntchito ndi ma president tingatene kuti munayambira pa Abakili Muluzi kugwira ntchito koma kana pafupi nayambira pakamuzu chisomo muti kumene nakaonera malemu awame nakaona ali kumudi anali akadera kumudi kuti mwafuse awa anali anyamata koma nonso anakhalisa wambiri awa adausi mwafuse maina ndikuuza na azimayi nde anali azimayi amene anali pafupi kwambiri ndi MCP kamuzu kubanja kwathu malemu achimene anga a Kennedy Msonda anali founding member afodi mai IMCP achimene anga opondana ndine kosa Msonda malemu mzino simtendere IMCP malemu bambwanga ndi malemu achimene anga oyamba Kennedy mafounding members afodi ine abwera matibati YDF nditi mkati momoni muli kazi kamulepo wachipani chake MD tosi nyumba imodzi mfake naye matibati simandivuta ndi badani mungatifotokoza kuti banja lanu lakhala ndale kuyambira kale mwina so anthu sadziwa munati kuti Malawi munati ndi Mandela
anamugila zaka 27 amachipisa amachanala agogo ano mudi pamaliro wawo unakankula ndine ngati mzungu wamkulu so ndi tachokera kundale ndale zezo sakanikirana mkono ine ndilibe simadana ndi munthu pandale simadana ndi munthu mulibe adani awo amene anakukomerera ni kwa APM kuti akuchotseni pa unduna kuti musasakidwe nduna ndiposeso pa ujeni pa ulendo simadana nawe ndikakoma nawo ndimatamko alipo tali moyo muti mina kutonera mwako ngati akumva akupemphera kuti uyu asatitchule chifukwa ayaruka kundatchule nduje ulimonso umene anthu amapasa uzoka koma alipo ali moyo mutakhala pansi mukafufuwanu anthu ake ndi omwewo amene mukunena kuti ndi amene amakanena za mabodza mumwanenera nthawi yambirira ija amakudani kapena amakudani nthawi imeneyo mwine mkafusiwo ndikupasa mmene awo kumbali ndi mkafusi mafuso awiri kuti ansonda atiuza kuti munachosa pa unduna ndinu kupasa kamulepo APM atauza kuti apasa unduna wakenso Minister of Lands ndakuti mwakamuza APM kuti ayi ansonda sapase timpase kazi mwawo kamulepo fukama kutukana munadana chani ansonda mkafusiwo ndi mkafusizo kuti ansonda atiuza kuti analipa listi yokuti apite ku India for treatment ya cancer pamozi ndi malema John Tembo mzima usumutendere pamozi ndi Paramount ngongoliwa ndaso ili munapita siku ipi mutanso ndamwalira tunonga ndama za bomba munachosa kuti muthamija madana chifacha munadana chifacha mukafuso mena undi kupasa ali moyo adakala kudibibe kunkuti ndimugwira ntchito ndi tiyambe ndapita mutalika kuti tiyambe ndi abakire tiyambire kaye kuapita kwenda kula kwambiri ndi wako abakire choso inde tifika ndithu kumeneko koma timafuna apa chama chakubwera kachiwiri inde pa IPM mungathe kuwafotokoza kuti ni mtsogoleri utani munagwira nawo ntchito mutani ndipo mukamaona mutani mmene ndanenera poyamba kuti atsogoleri onse munomala ipobe tsogoleri wipa Kamuzu acheya malemu bingu zonse mutendere Master na Joyce Banda APM pandende chakwera onse 6 opalibe oipa ndifeyo anthu chotsa system nakuza ni mulende munabwera kuja pali mukumwe nakuza system yathu siri bwino kuti munthu wabwino bwino akalowa mu system imampakisa mchokhala oipa ndi IPM ndiye kufotokoza mutani ndikafotokoza kwambiri IPM tupita kuzisamu ndikangani kwapangira campaign so comment reserved koma mudziwe kuti palibe president oipa chimene chimachitika in politics pamakhala chimene amati inner circle mazi wa inner circle kapena mlango vichizo nchoti inner circle anthu amene president akakhala amafunsa nawo ngati anzake amene chinamene amayendesa boma akathakwira ntchito ya president jawo amakhala ngati munthu amakhala ngati bambo ndi madzulo amakakumana amene chinamene amayendesa dziko so amene chakamuza zochita kuti dziko liyende kunja kuti mupange izi kuti dziko liyende akazitenga zimene za president ndikupita nazo nokuti akufuna kuitisa dziko amakapeza system yowola ichi ndakuuzani last week ja kuti pala anthu ena kapita kuimuja anagwira ntchito ndi Kamuzu anagwira ntchito ndi acheya anagwira ntchito ndi malemu bingu anagwira ntchito ndi Joyce Banda anagwira ntchito ndi APM agwiranso ntchito ndi panopo adakanda chakwera amene mina mononga dziko from court system chaizowera mazoti kashigeti fe andali maneno andali nakuba nakatangala inde kundali kuwaliko akatangala koma katangale kwambiri alikopto village ino mabwera muno kwa basi ndipo sanito film sazabwereso ndiye ndikuuze kwa APM yayo timalize kaye kwa APM sinendo zambishwa kupita campaign inde simunena zambiri koma nthawi mweti mapita ku chisankho cha 2019 ansonda nthawi mweti mapita ku chisankho cha 2019 DPP anthu ambiri amayenera kuti inali yokondera tsankho pochita zinthu komanso inaluza control pa zinthu zina zochitika chifukwa kunayamba kuchitika ndithu zinthu zosiyanasiyana shuga kusowa mafuta kusowa zinthu momwe zili pakadali pano chinavuta mchana makalamu DPP koma no with due respect nangasema ndiumiriza vuto nandi APM munthu janakula moyo wachizungu munthu chesimunthu wakudatu ya is an American azungu ngabida mfana ntchito ndifeyo timasiyana mzungu amadalira munthu amakonda delegating kachita chakuti undipase maripoti pamene pachokuda ukamango asita anthu chita chakuti akuponda akuipisira mbiri umafuna uzikha pa ground ndizimene amapanga acheya amakhala pa ground ndizimene amapanga bingu amakhala pa ground ndizimene amapanga maya masteni amakhala pa ground ndizimene akupanga chakwera pa
ndi awa zinavuta awazinavuta futi iwo he was delegating anabele anthu zikusamendese wati amendesa anthu kamumvesesa amendesa anthu omuzungulirawo ndamene amendesa ziko ndi ukafika po kuti pena pake wathinikizidwa ndamatita nangatifu mamita kuseta suja usiku osata wero ine ndakumana ndiye muja more than nduna kuti mukathandize maganizo nkumama munthu akumvesa kuti osatepe mnokhatwe ndakuza ndikoseaji tikhale tikusesera amati ansonda muzoti anthu aina kapena sundino amati full soldier muzawo sina full soldier napesa ndani abakitu kuni makhandi athu pa ground ndana ndi political full soldier andipasa ndabakirati choni makuma nawo ngati president ndibe udindo ku NDF mina matika imile ngati shadow MP nikuti atandizwa kale kuti munthu andikuthekera ndamene ndipasa dzina kuti political full soldier mafusa mvulaji ini makoma ndi president kulibe athu osatapita full soldier pa ground ndakuti chani ndindo kauza mimi takala baba akundipangira ti president ndamoti opengido ndiya president icho panga ti ndipasa anko kemso pa ground ndakuti ndeni mauza zoona zoti amveze nizeni zoti yana sanganeni zitafika hapo povuta inisima tindikambe za IPM ndi sindikamba zambiri chifukwa zikhala ngati kuti ndikwanyoza komanso sindikamba zambiri zoyamikira ndikhanga ndikwapangira campaign koma the fact mugwire icha Malawi zimene zinavuta APM was not in control of this country. He believed in delegating. Moyo wazo mzungu amakupira kutuma munthu akagwire ntchito ndamene munthu akagwire ntchito aja ana anthu ambiri kuti sama kapanga zimene amafuna nkona na mvulalisa munthu ziko samendesa tepe mwana imene sent ina sekula iye ujamango saidi chili chose nkona na mbelo la mapinati chili chose nkona mkamene kuti ai DPP inaongeza kaza inaongeza sanko sizinali kutudako iya zina sama zidziwa lo pamono olo panopo zikuchitika usoni kuti sakuzidziwa mpaka na pano sakuzidziwa amangumuza moti project ili panopo kutipe kuchi ikusanzati mulikumula njoje iyi musawechidedi project ili kutipe panopo epe musaima kumene ndi project yachimulirenji imene 2019 amazala mune zikumu sanali IPM ya sanaliswa chimulirenji ya panali wina kumbuyo ndani ya panali wina kumbuyo ndi chimene chima amafuna APM akawina 1 year APM anoti sindili bwino mtumanga simu bwino I am resigning constructively ndachimulirenji akhale president achimulirenji chifukwa cha constitution ya Malawi president amene amakhala vice president akakhala incapacitated the vice president becomes the president and the vice president who is now the president chooses the vice president ndachi mlende atule munthuyo ngati vice president ndicho chimene chanthu Amalawi anachiziwa pena pake nkona nkhondo iji sinali APM koma atilamulire achimulirenji ndi akachoka achimulirenji atilamulire nkhondo iji sinali APM tanafira kuti khoso akhala pankati sapeda ndi project manager pano angoisintha zina APM ndi chikoba ndi dabi ndi mwati sayimira mundivere ineyo mwati sayimira muli ndi umboni mungauza Malawi pakamera kuti sayimira APM nkona sabu ndicho samu mchipani mja ntayamba kunena 2020 hata ndituma APM kuti sayima sabu ndicho 2020 2021 2022 2023 andicho sa 2024 kumapeto kuti chosa kwake so sati kuti APM sayima ya koma ndinakapanga attend meeting imene anapanga secretary general chipani ndi machimwa ine koma siti APM sayima mpaka napano sama ndichosa koma misa maukira kuchipani kuchifana kulitsana kuchipani kuti kunali kuwukira sikunali kuwuki izo kwanje tisiye choti kupita ku election kodi anacho sambiri nzipenda kuza kuti APM ndidami zicho mimi saziziwa yote mazokutolo itsunene ananchosa APM samuzota ndichosa ndicho mimi ndofuni kunatuluka statement ndi mukanena kuti samaziwa kuti statement samaziwa university ine nacho umuza yeye kuti ndichosa amadaba so kutosa ndani ndichosa is not in control with due respect so project ipo note APM maima ndi project B yachi mulirenji kumbuyo ni wina mukudziwa wina ali useke kunzi waso ndi ndani awuzina tawi kana peso komo itakuno kubwera nditu kusesereka chifukwa kupita musi koma nthawi ilipo ziko mwagwiranso ntchito ndi Mai Joyce Banda
amene ndithu analowa pa mpando umenewu kutsatira imfa ya malemu Mutharika 2012 mpaka na mchaka cha 2014. Tinakuonani munalinso kumeneko ku PP mpaka na apresident atachoka anakusiyira ndi chipani. Mungathe kufotokoza kuti mwagwira nawo ntchito motani, munagwira nawo ntchito motani mayi Joyce Banda? Ndakuwuzani kuti mapresident onse tasankha malamulo palibe oyipa. Nkone ino mwayendera pakati makuza ntiyeni ndina amene abakire nimotete ambe pakati ubwino wake last week mutabwera nakuwuzani za achera munifesesa amayi Dr. Joyce Banda kwa ineyo ndi chemole yanga mutu olali president zimandivuta ndi zina kuti your excellency and also ndikana kuti your excellency amandikalipira kuti yanjini musita chemwa mmesha kunene kuti yanjini chemwa you are the head of state imsiche mwanga amakwiya tu ngete excellency amutia musinenda chemwa chifukwa chisina zibali nawo kundale kupipi mkundona ayo kuzomba iwaja ndifa china nsonda we neighbors kuzomba makolo wao ali ku polisi akupi ino kuti malemu bambo wao JP anali ku polisi ina malemu bambo wanga anali ku agriculture so we neighbors ngati family members ife tukubadwa iwaja kutuona kwantira akupi ino kuti ndi shizeni ntira kwantira kunabadwa wa Joyce ntira kwatu kunabadwa Joyce sonda maina akuti anapasa ndazi bambo kuma mwanga anapeleka zina kwa Joyce awoso bambo anapeleka zina akuti so takula iwaja ngati muntu ndi chemoni wache muti family ya Nsonda ndi family ya Abanda ndi family members also friends family members so mimi ndima tenga ngati chemwali tinaka kumanaso kumakra nakuza last week so mukumira kundi board member kumakra iwaja nala chairperson na kumakra nde tinaka kumanaso ku UDF iwaja anali director wa Mike UDF. I hope you know that anali director wa Mike UDF ine ndili shadow MP wa UDF so timatsuwana china so chimene mimi last week sinakuza ine lusinima wa chipani instead simolo wa chipani ndisimolo wa chipani amusho kundibemba sinawo chipani inaona kundifera malawo mumfe ine sindiro wa chipani ena manina motundwa asonda matikulowa ko ine sindimalo wa chipani ndipo sinawo chipani mwanga amusho kundipemba ndakuza ya dilanga asonda no asonda ya kusasa kwa sita Austin dilanga Austin amalawi amvese Austin ine sindimalo wa chipani amusho kundipemba ndiro kapuka ndiko school very rich final drawing roho brand kutokwera mapenzi mukusaya savana kuti ndinolemera osatolemera ndine opeza bwino kulemera ndipeza bwino zosiyana muti munemba upeza bwino kuyambira kalekale chisomo kwebera kalekale muri anthu akamayankhula zinthu zawo mmaona mapenzi mukusaya savana ndine pano pananga kwera nanga sipano ndikwera penzi emwana wanga ndimene ine pano ndimafuna zikwera angiriya so magamu nditupanako munatoka nawo magalimo mwasinta ndiri kukapuka anandipeza bakini ndakuza ndipo kuti sonke wachoka sabata yatakuza nakuza zimenezo tapita ndabwerera ku school tapanga kampeni ya bingu abingu adani awina nabwerera ku school ananjalaso abingu acho bwanyi mtithandiza ife nali anyamata oyamba kukhala ndi binguja kuti binguja aziyamba chipani cha DPP achoke mu UDF ambe chipani chake advance mauza unamwene sazo panali ine Ken Zikhale Ngoma Samson Nsosa kalipo apo Maulidi alipo ndi Salim Bagas anata na bingu cha State House kuzomba bingo nandi anthu amene amazoti awawa anali pafundi baki ndipo ndala maziziwa ndi anatuza poti anapita ku mpumulo wa bata mwina inagi sanga yake koma ena ndakuza alipo Dr. Zikhale Ngoma alipo Samson Nsosa nenga talipo koma sindi kwangu amapo Maulidi alipo Salim Bagas alipo ndi anatita nakuti ndifuna kuchoka ku UDF koma machokedwe ndikangochoka tuona ngati nusayamika. Can you guys discuss how can we get out of UDF? Fala kundipanikiza kwambira chera sindi kulamulira yale ndifuna kuchoka plan yote achoka bingu ku UDF anayepanga ndikeni Zikhale Ngoma
chipani chakuti DPP zina lija anapanga suggest ndikeni ngoma nda Joyce Banda mwino kali TPP mwino wake bingo akafuna azuse chipani chake chakali chija ana chipani chake kwa chipani chimene chijatu zina kuti DPP anapanga suggest ndakeni ngoma nda mai Joyce Banda hata atuma ku not China anatuma ku China time ni Malawi diplomatic ties yatu tinali ndi ku Taiwan taya achea so Bingu wanted to get out of Taiwan kuti bwende sipange ubali ndi Chinese ndana tuma Joyce Banda ngadi of delegation kutoka China DPP ndi chipani cha China kutoka kwa chilipo Democratic Progressive Party chipani cha China sauli ya DPP pali chimanga jana bangisa ndikeni ngoma bakali chimanga cloth ya mtundu wake uchi design ya cloth anapanga ni Joyce Banda chifana ndi sauli ya nabii nije na cloth ya nabii tinali kunkuja fere mpaka zinateka kuti Bingu achoke mu DF ndio panga chipani chake koma sio kupita kupita ndana katana nao wapendisa ziko lichi ama Joyce Banda vice ayambana kumene kuti ama Joyce Banda mkumbuka mapito kwana ayambana kwambiri Joyce Banda ndiye Bingu mpaka pana Afrika pena pake anthu ankanena kuti ena mu DPP akafuna kwa kama Joyce Banda anapanga ngozi pa Kanema mtu last week tunandifuza tikoni muli ndi history mtu mwatsokuliza mbizi akupandikizwa mai Joyce Banda ati koma ali vice president anatuma munthu aiya ni Nankuni alipo anatuma Malani Ntonga alipo kutaka mzani Nsonda atenda chimene anga ndikwadziwa amene atendani chimene mabanga andithandiza ananditenga kupita kumudi achemwene mulipo na ndilipo chemwa mkuona tu ndifuna mutithandize chiki not no problem mungalowere it any time anakana kuti msawe sanga ndikakulandira nende inama ndenda ndi president waziko kama president wachipani nisima ndido ndiye CG ya ayi basi ku district ama ndenda inama ndenda president nini waziko kapena wachipani anakanda ndenda woka Joyce Banda kwa manasi napita ndakazanga ndananga zilipo stones aruza andisira chipani cha mene munenera timeende sepani cha ine achina Matola achina Oladi Musa kumaso achina Kablepo arandisira chipani cha mene munenera inaenda bene nauza mai kuti mai chipani chimulemera mwasanka Oladi Musa akale vice president wa PP mwasanka Kablepo akale vice president wa PP ine kuuza maji nauza so chimene ngao nakosa Oladi mukala vice president wa PP Akamlepo mukala vice president wa PP amakana kwa sizinga take rai anakoza pati alikuwa kuja zote abira chipanje nafu kundilemera chukani mayuza ma resources zanga magali mtu wanga sina lipasala 2 years usage sina lipasala sama kutumizirani kanga chipo ya izo zankati kuma mumfu sina lipasala nimeuza gamu yanga nimeuza drama zanga mpaka na atamva ndifuna kuchoka pamina na ndipasa gamu ya bibi kuma peto usutali baso kala tagani ndio kuchoka sono ndachoka kunda siya ndale ndatana nazo mpamina mabwera so IDF atan ADPP anatuma kauli sisia alipo ndagudogondwe amwalira mzima usimutendere kuti ndizipita ku DPP ananditengera ndakauli sisia ndagudogondwe kuti akufuna ipia nokuma ndijepe mu State House nkunduza kuti wachoka PP sidi Yesu excellence zakhalibani labasa tusuntu tulese no ndakuza ndi epe mndizungu anandiuza kuti zimene umanena zija uli PP si zonse zinazoipa zina zija ndi makonfesa kwa mbete umandithandiza koma kusana mfesa ndi mfuna kuthandiza chief that was in January 2016 nauza ndikaganiza kaya anandipanikiza no make a decision here aso ku State House uli pakati pa president akuza tipanga decision ungabwerereko munapanga chiganizo kusala kuti no all right it's a deal done ndana kuti banje tilengeze mawa nokuti ya munguza mungu afuna ili lifuso jatu ine ndibe ina ndatu mbili mungu lengeza mawa sansonda wa DPP munguza what are you going to get give me 3 months why but give me 3 months kwezi demokona na April February give me 3 months why that ndibwera ndazo sinibwera ndeka 3 months itasazika nzanga kuti mukamfundi kwa DPP amena kufunda tisatire
ndi nabwera ndinali kukumwe zimene muno kuti anakandira masinta nakandira bezo ndi anthu 22 achina Bizinuati achina Dr. Makina Mkumbi achina Salim Bagas atsogo ine ndisimene ndeka tsoko futi soja tinakandira bezo ndi anthu 22 ndathana nawo tatuka mboma tukangana za kuti saimaso andichosa ndanzanga aja IMCP anatuma mafumu kakambeni ndansonda achosa kuti mafumu agagula amene mafumu akwati Burundi mutitiraga atenga mfumu osati atsimikiziradi ya inu pamene mandira ndira nisinaone kuti na mafumu 22 bwino munaona bo muthu akulandira uchipani ndi mafumu 22 paramount nkati akula mpingo napo kuti mafumu 22 paramount chiko membe nkati akula mpingo sopompo ya usala kwa mpingo abusa alipompo 22 mbili ya malemu palibe muthu anadiwa mchipani ndi mafumu ino poti ndilanza atero ndi mupite kwa hivi mukati ndi amandira ndene ku state lodge kuzuzu mukone speech ndira mafumu anauza president kuti tabwera uzao pasa mwana uyu kuti mgwire nayo nchiki anantenga mafumu kundipereka kuchipani kwa president achakwera ndipo ndi madzi wakale ngati bambo wanga muuzimu ni madzi wakale kadolawo la ulamuliro sizinandifuta inatsogo amene mkundifera sine malo wachipani amapitana ndi achipongwe ni musiye chipongwe amandirana koma pano ndikuuze ndakuuza tukatuka ndi chakwera 2030 kuti mufika 2030 tifika 2030 ako MCP tikuwina koma 2030 akamaka chakwera zomwe zikumvika kunjalo panoko Ansonda 2020 tikamaka ndi chakwera inenso amatitali Ansonda politics mukhale mupanga retire 2030 koma ndachakwera pano mune ndachakwera 2030 zomwe zikuchitika pano zitizo anthu akayankhula kunjalo zitizo anthu tikuona zomwe zikuchitika kunjalo mavuto osiyanasiyana mafuta akusowa nthawi ndi nthawi shuga ndi amene anthu mizere kuyima patali inu mulikonko chipani cha MCP mukuona kuti zikuvuta ndi pati chifukwa mavuto enawo ngati akusowa kwa mafuta galimoto zikuchitika pafupi shuga ndi amene akusowa pafupi chikuchitika mchani pamafunso anu onse munafunsaje inde funso la nzeru ulo munabwera last week ichi apa ndi mafunso chifukwa zimene amalawi kuseri afuna tazivi muziwe ichi amalawi amene mutionera ndi inoste mulungu akamasankha mtsogoleri amakhala waona zakusogolo ife ngati anthu timazizimuka koma mulungu amaona zakusogolo kule kuti kwachosa IPM ndi DPP mulungu anaona zakusogolo mulungu sala kusayi inali nyengo imene dziko lonse lapansi timadusa m'mavuto covid macyclone economy ya dziko inachita crash maiko akuluakulu Greece they were almost bankrupt kunabwera macyclone ndi mulungu anati pasacha akwera anadziwa kuti munthu amene angathe kutenga dziko lino ndi mapressure akubwera kutsogolo ndi achakwera ifaike ulamuliro wa chakwera wakhala ulamuliro ovuta kwambiri osati dziko lamaloka dziko lonse lapansi munena mafuta kuti akudula chifukwa mina simuyenda msadiki munomu Malawi ndi the cheapest kumene kuli mafuta ochipa koma kusowa tadikira inusa kutomani kapena to koma ndizomwe anthu tikuona kunjapo amalawi ndizomwe chifukwa chonena kuti tadutsa ndithu makiwi kunjapo nthawi imwe timabwera kuno Ansonda bora akupezeka koma mwa patali ine ndi ndani ena ku America ena ku UK ku America pano anthu akuyima panzere mafuta akusowa ziko tamba ife timapanga mafuta mukapita ku Mozambique mukapita ku Zambia mukapita ku Tanzania mafuta kunoko akuchipa anzathu ena maiko ndikunena andisime za mafuta andi mapoti ine nakuza ni last week mina maiwala mse play kuti anthu ena amene analamulira kale anononga ndala misewo anononga ndala njanji kuti zinthu zibwera kuno modula pamene Kamuzu ananima gazoti mafuta azibwera mochipa tizikatenga ku Mbeya tizikatenga stima ku Chirumba azira pa stima mpaka kuchani ku Chipoka azienda pa njanji koma anthu sakonda dziko anononga zinthu so mukamana kuti sugar akusowa mazoti malamu mushuga amachipa kwambiri musadiki ani muno malamu mazoti sugar saso alimu kopali anthu amene sakonda dziko lawo akatenga sugar kusalima sugar akatenga sugar kusukoma mumuti akapereke kwa wholesalers agulise kwa anthu amatenga sugar chamachira simago muziwa zimenezo so mafuta amene nawo muno ni mafuta amene ena ndi adziko lonse lapansi
covid, macyclone, kolera, nkhondo ya ku Russia, nkhondo ya ku Israel, ena amati nkhondo ya ku Russia kuti bwanji saziwa kuti tirigu amene kumtima panga bread amachokera ku Russia, amachokera ku Ukraine, saziwa. So chimwe chitika Austin ngamene mtuonera ndale ndi mind game moti andale amene atakolewa kumwamba ndi ochepa. Thank God nesu ndikawa nawo mukalowa nawo amene atakolewa kumwamba andale ndi ochepa chifukwa mbira jamu kunamiza chifukwa tinakupangani study kuti Malawi komozo zona mudabe ndama kunamiza chakwera wononga zinthu bomera wononga zinthu tibwera ife tisapange akunama akudziwa iwo pasi pa mtima kuti anakanika kuendesa dziko ili amanala nachosa ndio kwabwera zivomerezi, kwabwera macyclone, kwabwera nkhondo, kwabwera economic shutdown ya dziko lonse lapansi, ndio kuti akuuzeni kuti izizi olotili ife zinakakhala wesi amakunamizana kuti wononga zinthu chakwera nkona ndi kuti madana atu tsiku lina titakumana ngati neki bungwe lalikulutu timati NGC, National Governing Council, naime nakoza kuti makosa na mzikonda ziko tikapanga ndale president akasankhidwa tizimsupporta president for the sake of our nation. Wina naima mbusa alipo anduzala nsonda pandali sitima zanazoona 50 doyi boma ndata kwera kuti kamane na tikauza tutapanga muno tiro wabanje nditi pandali tima nama munayakula muli konkuja ku nation DPP kodi tikususa kuti suti ni kwasusa fondi ya tili konkoni masusa ndikuchana ukalipirani IBM insongano yake menoje kodi nkhani imwe safe ana ukalipirani koma amalawi anaonaso ukalipirani IBM kuti ngati musakufuna mubwerere komwe munachokera mwina muli nthawi mabweresaso imenezo mfano kuza timangokumbutsa timangokumbutsa kuma tienti ndikanke ni feminists watu makhala kuti mukusochera komwe ukalipirani inope msimamizi IBM mukuyatu IBM msimamiziwa amechita kanayo IBM mama kuyaka kuyamenja mamenye matembo kwa suna ukalipa ya kuna likutani IBM msimkunzi waka kwa IBM mamenye matembo ndali sizocheza kumene kujapo IBM sikunali kukuya sikunali kukalipa kuna likutani kumene kutokunali kundibanga set kuti anthu muziwe kuti mwanayo ndima mkonda ndiye mwanayo ali ndi choti ayakula nonse to amalawi simizo kumene ndikapezekapo tu chifukwa name chindutipa pakati poonena kuti IBM sayima ena amene sakudziwa zimene ndi manena akuti msonda akutuka na IBM nakapezeka umene kuti nonse madamu so kupati example amene anali pa gate samuzo ndibwera panala chisali amene amayang'ana obwera anapeza kuti zina anga palibe ndana ndizota nsonda zina palibe ndati amembere ne IBM kuti nsonda obwera anachita kuimba kupeja usa bwana polisi pano nsonda palibe kumabwera anozidina ulose apa ndale socheza soko ndimene mana kuti amandikalipira suna kundikalipira we play around with your mind game IBM atsogo simamzo kuya IBM mama kuya amene uja amenya matebulo ndezi jamana kuti ansonda ngati mufuna bwerera kunalibe kuchipani mulumu muja 90% nala alendo for example IBM tosi nala alendo nala pipi munalo utachokera ku UDF chipani cha chidibe muno wake tosi nali osanganya ndi target inali kuti ndauza anthu kuti mukusokoneza chipani kuna konse malendo ndi muone zimene zinachitika simukana kali ine ndikuti ayi babanga sana kali pamantita set ndi mukabwereke no video yakumena kuti atatha kukalipa bwino na kukalipa ine naima ndikuyankhula IBM anasikira ndikoma mmanja munapepesa ka napepesa ndipo labwino lomvetsera limamvetsera anakhautwa akalipa pamene pachine ndikuze nimene IBM amachitira anakhautwa akalipa anakanena mawa ndi mumfu noti sonda you are a troublemaker get out of here anakanitusa mene kucho ndizara kututana ndi IBM ndimamzoine anakamenya tebuloso you are stupid I don't want to see you ndekukalipa mwina get out of here ndekukalipa koma zimene kuti sonda muno sonda noza asonda ndeza yakula yote kuseka after some time nitapepesa hapo ninapita moja kukagwada zimene nimaka kwa simu zizoya anaseka hivi mchichikakali just within 15 minutes wandikalipira muno nenyo ninapita kwa gwada mene pacha ndikununa mwaneza muzabe ndi bankwa ine mnava munayakula kuti chani iya mkamfusa pia koma anaseka chikakali keka anafuta mmoja kwa ukalipo yenu ndale Austin muzafira zaidi ndali sizocheza timakamba ndali Austin sizocheza asonda kuti pakadali pano asonda sizocheza amalawi kunjako akudandaula
chuma chathu cha dziko lathu nthawi yomwe timalowa inflation rate sinali pomwe ili pano. Zinthu zambiri mukunena kuti zasintha chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene akhala alipo, zivomerezi COVID-19 komanso mwina nkhondo yomwe ikuchitika ndithuko mwina pakati pa Russia ndi Ukraine. Koma anthu akumapanga argue kuti mayiko ena konkuno kumwera kwa Africa chuma chawo chikuyenda bwino, pamene Malawi kuno inu chipani chanu cha MCP chikupitirabe kunena kuti zinthu ngati zimenezi zatikhuza ngati dziko. Anthu akukhulupirireni ndi zimenezo? Ayi, mumangoona kuyankhula choncho chifukwa chamene ndakuwuzirani kuti ndale ndi boza, chifukwa amene akukunamizani akuziwa choonadi chake, kudakunama akuziwanso choonadi chake. komatu Amalawi akumva ululu. Amalawi kuti akumva ululu, ndipo boma la Chakwera la MCP silinakani kuti zinthu sizili bwino. Mmene amalowa Chakwera anakuwuzani zoona kuti mavuto wawo kuti akonze akhala ngati munthu amene wadwala chilonda ndi tikumpanga operation zipweteka, koma kutsogolo kuzikhala bwino amakuwuzani zoona. Koma vuto ndakuwuzani kuti pandale ndi mind game, timadziwa kuti kuwuzani zoona inu simumva ndi timakunamiza. Nditapeza president onena zoona ngati Chakwera awati akunena kuti tikonza kunama sangakonza. Ndakuwuzani kuti ngakhale mayiko amene mukunena kuti mayiko anzathu mukatero kuti tikakuwuzani zifukwa zake mmanena kuti ayi musamapereke chisanzo, mukunena mayiko kuti zungulira ku Tanzania kulipoti futi ndisha kumayiko anzathu za Africa ndi mayi andi mamino pa Zambia pompa ndi mamino pa Zambia pompa ndishani ife kunonso ti mamino zanu mwapangaliti miyo ndipetu kuwuzani kuti Achakwera abweresa system yokuti tikapasa second term zikonzedwa. Mamino sino kunokuta ndipo kale kumaboma kale kunaenda kandege kaka uniuni kuno nthawi yosibana munali kwenu kapena muli kusukulu tinali ndege yaka uniuni anakuza nizosata zake kuti zinachita umuti atsoko malamu mwantu mwenye sakunda ziko kauniuni anachitika kuja zosata zake anthu anagulisa kwa mwenye anagulisa kwa obwera nkona mzapeza kuti nsewu wazale wawo mupeza kuti amwenye akuti akuweta nkhuku si nkhuku pasi pacho pali mamino fuka nthusa konda dziko lawo zosata anagulisa kwa mwenye muno malamu ndi madzi waswene zinawo ndito kwachulaso ndimoti second term zinthu zisintha. Malawi muno muli anthu atsogola amene sakonda dziko lawo kauniuni anapanga uja anaonesa kuti apa pali golide, apa pali rubi, apa pali oilo, apa pali chakuti, koma anatenga anthu zosata zija ndikugulisa kwa foreigners. Nkona nse wonse muzapeza anthu akuti akuweta nkhumba, akuweta nkhuku, si nkhuku pasi paja pali golide ndachekola abweresa imene kuti ATMM, agriculture, tourism, mining and minerals. Pano anena kuti ukasiya kwapezeka nyala yote kwa batali, kumpoto kwapezeka zakuti, kumulanja kwapezeka zakuti, tufuna tiyambe system ya mining zimene zaka 30 asukana kwa tisama zipanga mpasa nchakwera second term ziku mulisiti kumantha kukupitika pano. Tukupitika pano. Pano pa zinthu zavuta zija zokuti fetereza thumba la chimanga anthu akumagula pa 100,000. Amalawi paka nadikire 2030. Ndegora 2026 kuti zinthu zinakusintha. Pano kuti foundation ikakali zinthu zisinda 2025 to 2030. Zisinda. Chifukwa zimene mtu kuvutika pano. Anthu anazononga zaka 30 zapitazi. Nde mugazo zaka 30 zapita. Munthu wabwera zaka ziwiri mavuto akonza. Msewu mungunena kuti msewu yaonongeka anononga msewu Chakwera akoze msewu Chakwera uku kwachilambula uku adibira mbanga msewu ya fake kupanga msewu filimanzi msewu wati uku kwa sento anapanga msewu tumazi msewu wati anangopasa na ndalama ndikudia ndalama moti tu wali mwayadi Chakwera ni mpopempe nakani soni onsa dibaje nakamanga mudakamanga onsa tenakamanga chona ntamene alibe chikondi anagawana ndalama zimene Amalawi pano kuti kuvutika misewu ya M1 kuchokera ku Maraka mpaka na kuchitipa sana konse ndalama mango pasa msewu ku uchene kukwera 23 msewu kwa sento misewu yose mkono onongeka ampasa na contractor ndalama magawa koma tuma ripoti ena apo sajina aonetsa kuti akula ena boma lomwe lili pano osati boma lili pano au kuti ndi nkhani yakatangale taonapo ndithu ndiuna zikulu list ndithu ina yasa atakunjapo akulu ena ndithu aboma lomwe la MCP akhudzidwa ndi nkhani zakatangale amsonda mufuna mwauza Malawi kuti boma la MCP chilichonse chikuyenda bwino
akuluakulu sakukhudzidwa ndi katangale kumeneko. sitikunena kuti chilichonse chikuyenda bwino olo achakwera sananene kuti chilichonse chikuyenda bwino ndikuzala mafunso ena akutuma na DPP inu simuli kumulanje akutuma asonda munatauza jani matumidwa sikuti zonse zikuyenda tatumidwa kwase kuchati macheza bwinobwino ikokati tu mukupitako matumidwa okay zitukuko zimene mukuzinena inu zipano ndi zinthu zimene zinaonongeka zaka 30 nkhani yakatangale nkhani yakatangale ngati pali boma limene layesesa kuti ma institutions a boma ku polisi ku anti-corruption bureau ku makoti agwire ntchito mopanda interference ya chipani cholamula ndi boma la Dr. Lazarus Makazi Chakwera mkono maona kuti munthu wabwino wawo anthu a MCP yakuluakulu munena ino amangidwapo the whole vice president wolamula dziko mzimu wake simutendere anamangidwa taya DPP zimene zinachitika komanso mulamuliro momwe mutaona mkulu wa ICP Mai Martha Chizuma akuvutika kwambiri zimene kumangidwa ndi boma kena kuboma kumazanena kuti a president kuti ife sitimadziwa kanthu pano mabwera ndemukanene kuti china chilichonse chikuyenda bwino zinati kuti akutumanira chosapa nakuzani last week mtabwera kuti president wedziko nalibe mphamvu mmangomunamizira za Martha Chizuma mpaka na pano munthu jali ku America pano ku America ma British amutenga ma Americans akushaina umene kucha president ntchito yake amapereka environment yabwino kuti SB polisi kapena makoti agwire bwino ntchito ya interference ndi boma lokhala Chakwera limene silimalowerapo nkhani za ku SB simalowerapo nkhani za ku court simalowerapo nkhani za ku polisi anthu achamugwira ntchito independent tayi ngati noyo pamene maboma onse kumbiyo it was worse even entire DPP chifukwa amalowerapo mpana kukamenya majaji kukapangira mademo majaji mpaka na anthu a polisi amamenyedwa mafumu amamenyedwa so environment imene anayika ya Chakwera ndio kuti SCB is going to be independent nkona SCB was able to arrest the vice president SCB was able to arrest senior government officials so ni mkamena kuti ya apule na kukhala zimene nakuzana last week kuti ngati tufuna tisinthe tipereke democracy chifika imene amayuza achina Magufuli Malemu imene amayuza achina Kagame imene amayuza achina Museveni imene democracy chikuda kuti president amatona kuti mmangeni ucho unokusangapo ndi president chifukwa democracy yathu system yathu si malo so no mukamanena kuti boma ili ndakatangale mukuchita measure bati palibe boma limene anthu ake sakhala akatangale ndipo Chakwera sana akanepo kuti mboma mulibe anthu akatangale so mukamene boma ndi mloka akutidwa anthu ena alemera mzaka zomwezi ena ndithu amanga zinthu zosiyana-siyana ena mahotelo ena maloji ndi mukanene kuti katangale sakuchitika ine ndikuuza mtu anthu alemera kuyambira 1994 anthu alemera from nowhere anthu ena okutangulowa boma ndithu okuti analibe ndithu ndalama anthu achita kuwaona ndithu ndalama akuzipeza manga zinthu kugula magalimoto ambirimbiri mukanene kuti zinthu zonse zikuyenda bwino mumve amalawi sitinanene mobwereza kuti zinthu zonse zikuyenda bwino we have acknowledged kuti ndi vuto and the president akhala akuyima poyera kuti tigwirane manja tipange dziko lasopano anthu ambiri akuba boma mutu ndi anthu oti madziwa timakhala ku mzikiti timakhala ku charity timakhala mu community mwathu kuyambira 1994 ine msaone zali loti indakuza ndakhala mzipani zonse kuyambira 1994 taona anthu oti analibe chilichonse koma kulimira modabwisa malawi munomo muli anthu olimbikira kuchoka na kuba amoneka ngati anthu osalimbikira muti ena mabanja awo atha chifukwa chooneka ngati osalimbikira kukana kuba nde muli ena malawi muno mukudabwa inozi kuti angolemera from nowhere zachitika from 1994 mpaka napano zikuchitika anda Chakwera akhala akunena katangale it's evil tindigwirane manja anthu timadziwa timapepera nawo mchalichi mwathu timapepera nawo mzikiti timakhala nawo makhwalala koma inu simapanga ripoti kuti ansonda lero taona ukwera benzi koma kuyambira kalekale amakwera njinga yakapalasi nkhani zake sizomwezi zikapita kufufuza zikumatenga nthawi koma awu kupina ku opposition kungolakwa pang'ono nthawi yomwe atengera atalonga pang'ono ino akumangidwa pano tisiye chifoni nkhani zili kukoti akumangidwa pano simuza milandu yake anapanga nawo ali mboma momwe
akwamanga pano mmadziwa kuti sikuwansakanthu kulengera kuti tandikira kuisaka Austin kuti apolisi akafikepo manga munthu kapena ACB ndi dongosoloto kuti azingozuka lero ACB ndikuti amange munthu atimanga tonsefu chifukwa Malawi ndi dziko la anthu asanje. Inu mukachoka pano simabwera ku ofisi kwanga mwaziona zimene zili muno zimene anthu ena saziona nsonda ndizi ndinso mukakhaniti mwa mkwizi munthu apite ku ACB kuti ansonda zimene nazo tikudabo tazitenga kuti amange ndi basa angobwera ni bantu amafufuza akafika pokuti akufuna kumanga munthu ndikuti afufuza apakwana so akumangidwa awa anakaenda kumangidwa kalekale koma zimene tikunenazi kuti president alibe mphamvu anakhala president ndi mphamvu anakhala mutosa wamangi ndithu momwe tikuchitira ndithu pocheza ndi Ken koma mabwera udyo kwa basi ulendo bora ulendo yamba pano mabwera udyo kwa mbele utabwera udyo koma sina ngamalawa ufuna dziwe chilungamo koma mauza Malawi akudziwa kuti mavuto tikudusamo sachawera koma boma ili laonjezera mavuto ena iya ingoti muonjezera boma ili kukonza tipumire kaya Msonda tapita ino ndi green ticket namuza suina nzanu ndi green ticket ino ndi green ticket ya ndege mupita ku South Africa kunkone mena Malawi kuti ndalama zimuli nazo ndalama kodi ndalama mesha ndalama tiani muli ndalama mukati munthu ani ndalama mukati muni kuti ati muli ndalama zake mwazilenga kuti pano mwangolowa chipani cholamulachi ya ukubanja tisiye chikwandi kuyankhaniswa ngati nzanu mwina namuyankha tipumire kaya tikhaiti kubweranso ndithu program imene ya tizukuli ndithu chigawo chomaliza pamene tikucheza ndi Ken Msonda amene ndithu ni mkulu wa bungwe lija la The Think Tank komanso ni mtsogoleri wa ndithu makampani amene mabungwe amene amaona zogulitsa malo real estate agency kuno ku Malawi komanso iwowa posachedwa panasankhidwa kukhala wachiwiri kwa mulembo ofalitsa nkhani ku chipani cha Malawi Congress MCP. Msonda kumaliza kwathu pamene tikupita ndithu kumalizira mwachidule chabe posachedwa apa taona kuchuluka kwa mchitidwe waziwawa pandale ndithu anthu azipani zosiyana-siyana kuphatikizapo chipani cha olamula cha MCP komanso DPP ndamene akuoneka kuti ndithu ziwawa zimenezi zikumakhudzika ndithu pafupi mwina kungoyankhulabe ndithu pang'ono mungathifotokoza motani kuti zimenezi zikupereka mantha utani pamene tikupita ku chisankho cha pa 16 September 2025 titandira matipati 1994 tinayamba bwino koma itabwera chipani cha DPP chinabweretsa ndale zazikwanji pamene Malemu Bingu ananena openly kuti anyamata simunditeteza. That was a wrong message to the youth. Since that time taona anthu azipani kupatiza pa DPP akuuza violence and ineyo mwachisoma minda kampuni kunena kwambiri ni president zipani zonse mu Malawi zindanyamata amene amapanga promote violence and taiza mbiri zimachokera ku ma speech amene atsogoleri amanena. Mtsogoleri wa chipani akafika ponena kuti ndikunyanyani ndikufinyani mundimva mukatisankha muzamva, that is wrong. Mtsogoleri wa chipani akafika pa nsanja nena kuti mukapeza wali yeso ovala t-shirt ya MCP moche, mukapeza ali yeso wa chipani china akupanga msonkhano kuno menye, that is wrong. And unfortunately timapanga entertain such things. So violence imene imachitika mu Malawi yes but is sponsored amachita kutumipa anthu aja pamakhala to sponsored violence and ambiri chifukwa cha hate speech zimachokera hate speech. Mwina Amalawi afuna kuti auze zoona munoona zimene zinachitika pamoja wa vice president zambiri zijetu sponsored kukuwa anthu alendo obwera kugenda maliro kusokoneza convoy zimene zilipano kwa chipani chimene chimakati kusokoneza and chipani chake chimasokoneza chipani cha DPP ine nali konko ine mulinombo nali konko mulinombo kuti amene achamatu mandati nali konko ndenga tukuza ni futi nali konko atabwera Muhammad ndabu Yesu kuza nisimumva ansonda pose chipapa taonanso zinthu zina zomwe zakhala zochitika kuti mwachitsanzo pamponera imodzi mwa galimoto zomwe zinali pa mdipiti wa galimoto wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha TPP Alfred Kangati inaotchedwa pamponera, ndipo malingana ndi akuluakulu a TPP analuza chala chipani cha MCP kuti ndinu amene munapeza swati nyamata amene acha kuti autche galimoto imeneyi ino mukuloza chala chipani cha TPP pandale
pandale zimene zimachitika kuseri kundale amalamu taziziwa mutha kuti mmenya ndi kuti mangisa tonse. Ndakuza ndi politics si anthu ana zimatheka pandale. Ndikuza chipani kukagula ma t-shirt achipani china ndikuaveka anthu awo ndikuzipangira okha chipongo zimatheka pandale. Ndi mutanthauza chani pa chitsanzo? Kutanthauza kuti chipani cha DPP amatha kumenya nokoka. Abraham Pinilla sana amenya kotero. Zimene zinachitika pa Mbowe, zimene zimachitika kuponera tasiya polisi kuti kufufuza. Koma ndikuze koma kwina kumachita kuchula kuti ATPP ndi ndikuze apolisi akufufuza poti mafusa tasiya polisi koma ndikuze zinachitika kuponera anapangoka DPP muli ndombo. They are able to do it. Ata kupanga koma muli ndombo ndwali zimene zijazo anapanga okha dikirani kaya apolisi afufuza. That is a party that can do evil. Tinali konkuja ndikukuzani DPP can do it. Fangati amatha kumenya nokoka alipinda kwa boma ndi asiyena polisi afufuza. Zikwanje zomwe takhala tikuona anthu akamapanga zionetsero makamaka muno mu mzinda wa Lilongwe. Anthu akhala kulozaso kwambiri chala chipandi chanu cha MCP amene achanda DPP so muona zikwanje sinamba kuyenda nthawi bingu za bingu zisimaziwa tukamba sapompano so Mulilongwe muno zionetsero zingapo almost zitatu komanso anthu ena ndakuzani kuti tinaona masivo servant akukhapidwa pa area 80 ndauza Malawi kuti munomu mandale kuti kupata the sponsor violence. So anthu amene amapita aja kukapanga zipongwe ine mundu mwalukunga MCP chifana niso nafusa kuti muli ndumboni kuti nda DPP tsati madziwa zochitika ndali konko tukuziwa zochitika ndi chifukwa chani zinazi zokhudza MCP mukumanena kuti apolisi afufuze pamene zinazi mukunenera kuti nda DPP ndamene apanga tinali konko tukuziwana mumadziwana kula timaziwana koma mbona kuti zikuthandizani zimenezi mukamanena kuti akulu popita kusambo chimenechi sizithandiza nchifukwa chake tikuwapempha Amalawi kuti msamalo kuti makamaka ino achinyamata kandu mphawi kandu ulovo amangopesa 2000 ndakuza kuti zipani zonse muno Malawi the sponsor violence so they use youth all mademo kuchitirachi. Those are sponsored demos by DPP nali konkoti we sponsor them. So chifukwa kuti mina ntchito zikusowa ndrama ikusowa they'll give you 2000 kwacha ndikumaka genda anzano. So imene yoyo it's up to you achinyamata amene mukunimvera. Do not allow political parties to use you. Ndikukhakola kuika kunenanso kuti azikwanjewa akumapangidwa ndi mapanga sponsor ndino malingana ndi zomwe anthu akuyankhula kunja ineyo tisimundivesa mwina mundivutira kumva zipani muno Malawi they sponsor violence including your party. Zipani muno Malawi if you want to single out that is your own shout because zipani muno Malawi they sponsor violence. So andikona azikwanjewa ndibangi single out azikwanje nanga sinde ino mulimbira kuzikwanje ndizomwe taona kuti imaona pano zatilukitsitsa kwambiri zachimuka panopo koma kuyambira muone history yazikwanje inachoka kuti inabwa DPP tuyenda ndizikwanje munaona nthawi jefa anthu amene zikwanje amangomenya natu kopanda zikwanje anapanga introduce la DPP taya bingu so mkuona zikwanje sale mwaiwala kumene zinachokera zikwanje bingu anadandaula kuti anyamata simunditeteza since that time DPP amenda ndizikwanje ndiye mukapeza anthu akwenda ndizikwanje they are sponsored by DPP inanali konko mapanga sponsor inanali konko koma chipani chimene chimanga sponsor muno Malawi violence kuti anthu azimenyana ndi DPP zisankho zimene zipani zimene zimapanga sponsor kuti anthu azipanga ma demonstrations azikaucha zinthu azikamenya Malawi anzawo zipani zimene muno Malawi zili specialized in doing that ndi DPP ndibwereze kachifolo inanali konko ndi mukatero 2019 2020 amapanga matemo amene ajanali a DPP omweyo apanga sponsor ndikuti azipanga zionetsero 2019 2020 anthu amalowa musoja maona kuti anthu amene aja amayenda akamaliza kumabwera kwene kuchako kuzapanga zipolo ndakuza kuti bandali mmatha kupanga sponsor anu omweyo kukasokoneza mmatha sponsor anu omweyo kukasokoneza pandali that is possible mukuziona mukupambana ngati chipani cha MCP pa chisankho chimene cha pa 25 September 2025 malingana ndi zomwe zinthu zachitikira ndithu mulamulo umene kuyambira 2020 mpaka napano
tinakhala kuti sitikuona kuti kuzapambana ndebwe chikumapanga kampeni olomta mfusa amene ali yekha akayima ngati presidential candidate mumfusa upambana akuzandilepera zimene zonse ndizikuganiza zipambana andifende tipambana chifukwa amalawi akudziwa zimene chipani chathu pansiponso kwa president Dr. Lazarus Makasekwe tapanga sono panopo amalawi afika pozindikira kuti zomwe ngosintha zipani after 5 years sizikutithandiza timpase president matemu akawiri malinga ndi constitution muti chakwera ampasa second term chifukwa amalawi afika pozindikira zomwe 5 years apite obwera chakubwera ndikunama kuti analipo waononga ndi amangoyika myala ndikuyambira sowani ndikumabandalama pazipani zonse zimene zalamulirapo amalawi sangapange mistake yobwereza chipani chimene chinalamulirapo kuti chibwere apanga cha anayiwala chanu ku State House chipani chikachoka tenga nasogolerera ngamufuna chipani chomwecho mutenga tsogolerera zimene napanga MCP atachoka kamuza nabwera atembo atachoka abwera achakwera koma omwe mnazo ka 20 chakuti nacho so omwe anthu ake omwe abwereso lero ntanje chitenda mapangirero unless if that party has changed leadership kuti kwabwera ena oyendesa chipani ndi munthu akakhulupirira kunali MCP inandika munthu anachoka kunabwera atembo anachoka pano kwabwera achakwera with a new team so achakwera mwapase matemu onse awiriwa kuti amalize amalawi apasa achakwera this second term muli mchikhulupiriro kuti mwina panoka palibe mgwirizano omwe mukupanga Austin anthu amene akukamba za mgwirizano lero ndi ana pandale saziwa mukakambe mgwirizano lero muli ndi 3 months ku election ndi mtano ukoka amene akukamba za mgwirizano lero ndi kuti akuziziwa kuti ungopere wewe ife tili bwino muli bwino panopo tili ndi ntchito yotumbira malawi sizomakamba mgwirizano koma nkhani ndi mupira panoka tikaziona konko pakati panopo tukoza tipetoka ndingati pali ena amene afuna kutithandiza tizala ndichikambira nawo nthawiyo koma ziwo kuti ndi joka kale koma anthu akumaluza chala chipani chomwe changolembetsedwa umene chakudya zake alibe mulandu chomwe mtsogoleri wake ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amayiko onse kuti chimenecho chomwe chikununkhira kuti ino mungathiupanga nacho mgwirizano akutero anazolowera kuti president ndi vice aziyambana ndi panaona kuti chakwera wasinda agwira muno ndi president ndi vice wache ndi amabweresa mpungwepungwe takuwuzani kuti ife nthawi ino tilibe nthawi yoti zikamba za mgwirizano tili ndi nthawi yotumikira malawi ndi udindo umene ife atipasa ngati MCP ndi udindo umene president ali nawo akukamba za mgwirizano lero 3 months elections akuzoona kuchepekedwa 50+1 mwikwanitsa timenyanso osati 50+1 timenya 50+1 nkhani yokhuza mathematic yomwe yavuta pakadali pano zipani za ndale zotsutsa komanso mabungwe ena umenya ufulu wa anthu akuti tu ndondomeko imene ibungwe la MEC lisagwiritse ntchito pa chisankho chomwe chikubwerachi posatumizira zotsatira za chisankho koma bungwe chipani cha MCP mwakhamuka kamira kuti yani bungwe la MEC ayiko muli nthawi pang'ono so ndiyofuna tuwana wanso apadera iyi mabweresayo ayiko muli nthawi ayankhe Malawi mphindi ziwiri zokha zomwe ndayankha mphindi imodzi vuta muno Malawi mumakonda boza mumamvera boza nakuzani pamba zita MEC tisina kagule machina anagula machina ndi zipani MEC inachita involve zipani anakambirana anayenda kuona kumene machina akhala kugwira ntchito atulankani ena ngati nokunda ndalama ndamene mukunamiza Malawi ife ndokonda ndalama minoma timene ife tokonda ndalama ngati ndino simukonda ndalama ife mwationa pano kabwera ni ndalama yesu koma anzanu okonda ndalama ndamene akunamiza anthu kuti ku Mozambique anawina zisankho munaona Mozambique anauza kwa charismatic kapena anauza kumezi chatu anatengana onse azipani chimene sana kulinda MEC anagula ndazipani atakagula anapasana siku lakuti kalandire osazipana nakalandira anayamba registration osazipana nalipo koma vuto oluza amanga nauza anthu kuti chipani chaberero ndi amagula atilankali okona ndalama osati ino anzati iniya ino sikona ndalama koma anzana tulankali okona ndalama ndikumatenga atu kumachita parade pa TV station yawo kuti zisankho zabedwa MEC anagula machine ADB anagula machine amene MCP anagula machine ife ndi chipani tima satira dongosolo machine aja anagula ndi zipani moti ndinokonzeka kuti bungwe la MEC makina amene achagwiritsidwa ntchito tonse ngakhale zipani zosusa tinakonzeka kalekale usati lero iwadzo kuti alephera nkona yamba yokunamizana usati ife ndifokonzeka zipani zonse ndizokonzeka fo machine zidakagula tonse
muli ndi nthawi chifukwa iso tifuna nthawi payokha. Kumalizira Msonda, chisankho chimenechi ndi chomwe chikubwerachi mwezi wa mawa Julayi, tikhale ndithu tikuyambapo kampeni. Mwandisengesa Ndinokonzeka mutani ngati chipani in 2 minutes pamene nthawi ikuoneka kuti ndithu yapita kumapeto. chipani ndi process kuti ipite kuma elections, sinakonzeke lero. An election is a process. Si zimene maona sikuloka ponya mavoti. Kukonzekera kwenekwene timayamba ku grassroots ma structures. Timapanga imene timati electoral college. Mukayamba ku grassroots kupanga ma electoral college kuti mukukonzekera chisankho. Tinapanga electoral college ku grassroots, tinapita ku confession, tapanga ma primary. Ma primary amuno kwambiri kuti zipani zina sinapanga. Mpaka pano pali zipani zina zifuna kuima alibe ma candidate. Ena uchita kusaka ma candidate. Ena akafuna kuima yekha munthu. Akatoa wina akuima ndi anthu 9. Pamene ife MCP akumaima anthu 10, anthu 15 owina kumaima migolo migolo. Pamene na opikisana awiri. Akatoa wina anthu 9. Inu pamene munagwa ndi mavoti 8. Ine nagwa ndi mavoti 8 koma wina naona ndi ma 1000. Pamene kwinako ndamene kumawinira. Iye ndamene kumawinira. So ndifokonzeka. And chipani kuti mzo chipani chiwina. Pamakhala anthu ambiri ochikonda kuti aime nawo pa ma primary. Pala anthu ambiri amene afuna kuima pa ma primary, aima pa ma primary pa tikiti ya MCP. Kwina kuti kusaka. Sako apeza anthu. Kuti kwina mukanero 222 amene afunika ku parliament. Ife tapeza kale 220. Kwa kusala 2, chifukwa kuswesa awiri sinapanga. Mzimba Central ndi ku Chigumula Banga. Koma zipani zinazi pama kuswesa 2022 angopeza 3. Koma kuti afuna ukawina 3 mungawina. Ena apeza 10 mungawina. So politics ni structures background ya chongo. Mudi chili chonse chili malo. Si zimene mava za social media ena akusokusali kunjaje savota. Amangopanga basi sponsored. Savota. Asokundali ndi background. Ndathokoza kwambiri Amsonda. Munatilola kuti tibwerenso msabata ino kuti tizamalizise ndithu machizathu kudzera program ine yatizukuti. Ineyo ndiye ndithokoza kwambiri chifukwa pali tikupita kuzisankho. Pala anthu ambiri amene munakapita kuti mukapange interview koma kusankha ino ndi chisomocho. Inonso kunzati ku Austin ambuya kumene mtima mugire chito abwino kwambiri. Akafuna kugulisa ma shares muguleko ma shares kumene. Funa nonso msamuka kumene poya. Muzakhendele station yanu. Tathokoza. Ambuya udaliseka. Ndithu momwe timachezera ndi Akenny Msonda, tinalowa ndithu msabata yachiwiri. Sabata yatha tinacheza nawonso kudzera program yake imweyi yatizukuti. Zambiri ndithu zayankhulidwa kudzera program imeneyi ife sitigayikirireponso ndithu mlomo wina lonse. Imulanga dzina ndina Austin Katunga. Zakhale mpompo sabata yammawa ndithu nthawi yake imweyi loweruka pa radio komanso la Mulungu pa TV kuyambira nthawi ya 7:30 pamene program imeneyi yatizukuti imakufikani. Pa kamera panali Weze Mthole. Inu pitani kuonera ndithu kanema amene wa Mzati komanso kumvera wa LSA Mzati mwakumanonse.